Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphundalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Choirbingli ningshilāk haira, laa khamathā sāmikahai chiwui vang. Ithumna laa kachungkha kapikahaiwui ngachaili, arui athumna sākahai laa, "Holy, holy, holy, the Lord God Almighty" kaji hili, Varivarali mi kathum lei kaji Holy Trinity, Holy Trinity, Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, kala Manglā Kathara Varivara, kathum hi kazanga laa hi pāksāda maleimana jida. Kha "Holy, holy, the Lord God Almighty" kaji hili Trinity, Manglā Katharala zang, Naomayarala zang, Avāva Varivarala zang, aman saklāk kahaiya laa, kala khokharumwui laa, worship song kaji chi hili kaholāka da hānga. Aja ithum khanuithotbingla laa sāda khalei kachungkha laa chili Jishu aming eina tangdala mazang, Varivara dala mazangmana. Chieina laa chi kapā atam tharanli, hiya awui leikashivali kasā laa ka, awui leikashipali dedicate kasā laa ka, Varivarali kasā laa khala chi matheipaimana. Laa kakapiya kachungkhana Varivarawui aming eina mazangngaithu kaji stage li rāshunghaida aruihon atamli. Classic hymn akhana arui choir na sākahai laa. Date 6, 7, 8 kathum thang hi choir wui music camp sāra. 8 thang hon khanaowa Sunday ngazin pung 2:30liva ishi choir bingwui laa kasā concert, choir evening da leira. Hili leida khalei eight churches bingwui choir members katongali, pastors katongali hora, laga hili choir bingna laa sāra, Varivarali masot kachikatwui laa sāngarumra. Chi ishi choir bingwui laa sākathei chithei kaji maningmana, show off sāsa kaji maningmana, kha rālu ithum laa eina Varivarali masot mirumsa kajiwui laa, chi kajiwui theme eina sālaga ithum hili laa sāra. Varivarali ithum laa chi nganālaga, laa chi sāngarumlaga ringphālāk kahai khokharum atam khuikāluishitra. September 8 thang hon laa kasāwui program leidalei, ithum chiwui vang seihā sālaga ngaraisa. Rāzangngai saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sāluishitdalei. Kachikathā kathar, achina ishi TBC Checkon li kathar sāda first time rākakāna kaji zanglaga, akshida khanganingkāmilu, nali welcome sākhangai. I first time na, i achina kharena kaji zanglaga khanganingkālu. Welcome sākhangai. Ningshinai, ningshinai, ningshinai. Varivarana somiranu. Sunday hāda ithumli Varivarana shitkasanga leikashi ngasotnao kachungkha ngarumsangmichinga, chiwui vang Varivarali ithum ningshishihaisa. Rāzangngai ithum saikora Varivarawui sokhami, arui ngathor Varivarana nali matuingai tui chi ngarakchak nganākhuilaga sokhami ngasāranu. Online li yangda khaleibing nathum saikoralila ngarai kaja sokhami ngasāranu kaji hi hāngngai. Achon hāngthuikahai Sunday li Learning to trust God, Varivarali shitkasang katam, Varivarali kathāda shitsangsi do, Varivarali kathāda chānsi do kajiwui maramli ithum tamngarumhaira. Aja zimikshova fasting program la sāhaoda, aja fasting wui theme, Ladunglu nawui Proho Vareli kajiwui maramli, Hosea 14 verses 1 to 3 chili rinlaga phaningrumkhavai sāsa. Hosea akhum 14, tuichā 1 eina haophoklaga 3 eina tangda. Ina 1 chi rimeikapta pāra, shepshitwui eina. Return, Israel, to the Lord your God. Your sins have been your downfall. Ladunglu, O Israel, nawui Proho Vareli, kaja nawui khayon khamāngwui vang na kongluihaira. Verse 2. Nawui tui khuiphunglaga Proholi latungda ali hānglu. Khayon khamāng khuithuiserhaolu, kaphā chi khuimilu, kala ithumwui morchaiwui athei chi ithumna phungra. Verse 3. Assyriana ithumli mahuimara, ithumna sikuitungli matongmara, kala pāng eina sākakhui chili ithumwui Vare maholuimara, nawuili marānaobingna lukhamashan samphanga. Proholi latunglu, kathāda latunglu kaji to? Verse 2 chili kathāda latunglu kaji to? Bible kasingbing yangmilu. Verse 2 chili kathāda hāngli to? Proholi, Israelnaobing, Proholi latunglu. Jilaga verse 2 chili kathāda latunglu kaji to? Nawui tui khuiphunglaga Proholi latunglu jida. Nawui tui, khi tui do, kaji maramli ngai china arui ngathor. Khi tui khuiphunglaga unglu kaji to? Tangkhul Bible lila, Shepshi Bible lila, khangatei translation lila, original text lila, nawui tui khuiphunglaga, nawui tui khuiphunglaga kaji chi bold letter eina haida. Ishiwui Tangkhulli capital block letter eina haida leida. Nawui tui khuiphunglaga kaji chimang Tangkhul Bible li kasingbing yangra. Nawui tui khuiphunglaga kaji chi capital letter, block letter eina kapi haida leida. Hili maram lei. Nawui tui khuiphunglaga Proholi latunglu. Nawui tui. Khi tui do? Varivarana prophet Hosea li shichinlaga awui mibingli thaklāk eina Proholi latungkhavai kasoi jida. Ithumna Hosea 14:1 to 3 chili pākhaoda theihaira. Ithum kachungkhana Hosea wui maram, awui khararchan pāhaira da shitsangai, ithum Bible katam, Bible kapānao mangai, kala Vareshi mangai. Chapter 1 li, Hosea wui akhum akhali kapā atam tharanli, Prohona Hosea li rimeikapta chān rākhangazek atam tharan khi hāngkhala? Prohona Hosea li rimeikapta khangazek tharan Prohona ali hānga, vālu, laga napreiva sākhavai khayorva shanao akha akhuilu, kala khayorvawui nao pharākhuilu. Khikhalajila ngalei hina Proholi horhailaga hakmahāmeikap kaji khayorva ot sāhaira. Chieina Hosea na Gomer kahova Diblaim wui naongalāvali akhui. Kala ana awui naongarā kathum lei. Naomayara khararali Jezreel da hoi. Kakhanea naongalāva chi Lo Ruhama da hoi. Kakathumali, kakathuma naomayara chili Lo Ami da hoi. Jezreel khararpāwui aming hi tampak chiwui aming eina hora. Laga tampak chili thuikahai history of Israel li shokkahai otshot ashee eina Jehu awungana ashee eina kong phongshilonglaga mi kachungana sāthatkahai chili atam chili phaningungkhaung sāda naomayara chili Jezreel da phoklu. Kakhanea naongalāva kapharāra, ali Lo Ruhama da holu. Chiwui kakhalatva, no compassion, lukhamashan maleimara. Kakathuma naomayara chili Lo Ami da holu. Chiwui kakhalatva, not my people, na iwui maningmana, iwui mi maningmana da phoklu. The Hosea chapter 1:6 to 9 chi pākha, ithumna chili aming naomayara naongarā kathum chiva aming kakhalat phokmihai leida. Mingpho himangnala theingasaka kaja Varena Israelli ningyāng munglākthuwa kaji ithumna mingpho hi thei. Khiwuivang eina Varivarana Hosea marān a chili khayorva shanaoli khuilu jihaokhala chang. Laga khayorvawui nao nganaokhuilu jihaokhala chang. Maram akhamang. Varivarana, nana khayorva chili vākakhui atam makhuingaimara, kha vākakhui atam tharanli, Varivara ina morei kaphunga nali kayākha yonhaisālala, ina nali leishilāka kajiwui amhā ngasāra kajida. Chiwuivang eina marān Hoseali Varivarana makhangathanna khayorva awui nao nganaokhuikhavai, kala awui preiva sāda vākhuikhavai kasoi. Phaningra, aja atamli nawui naomayarali nana khayorvali khuingasakngaila? Phaningra, aja atamli ning makhazingva khangkathāngva shanao chili nanaomayarawui preiva ngasāngasakngaira da va? Masāngasakngai. Hoseana ringphālāk eina mayāra da khuila? Mamayāmada leira. Bible li makapihaimana. Kha mamayāngaila, mamayāda leira. Kha Varivarawui kahāng ngatāda marānna khuiya. Marānna preiva Gomer kaho khayorva chili khui. Kala awui nao kathum, kachangda nao kathum. Naomayara khani, naongalāva akha da pharai. aming phokmiser Varivarana, mingpho chi khānai, khāshikahai mingpho phokmiser. Shimshikahai mingpho mazanglāk. Varivarana reject sāi kasāwui aming phokmi. Varivarana ashee phongshilongra, maikashi samphangra kajiwui mingpho tarākha phokngasaka. Laga azingli pātāshung chieina, "Take words and return," nawui tui khuiphunglaga iwuili latunglu kaji tui chili Hoseana apong kathum eina Varewuili latungkhavai kasira jidai. Israelnaobingli Varivarawuili latungkhavai apong kathum tui, athangwui tui chi. Nawui tui khuiphunglaga da underline sāhai tui chi, capital letter eina haida khalei tui chi. Khi do tui khare chi ya, Assyriana ithumli mahuimara. Atam chitharanli Assyrianaobing pangshap leilāk eina leisai jiko. Verse 3 li, Assyriana ithumli mahuimara, ithumna sigui tungli matongmara, kala pāng eina sākakhui chili ithumwui Varena da maholuimara kaji kathum hi yangrumngai jina. Hosea kaji mingpho hiwui kakhalatva Yahweh saves. Yahweh, Varivara ana kanmira, Varivara ana huimishapa, huimira jidai. Yang, laga hili Assyriana ithumli mahuimara hāngda khalei pava, mashailākla, Israelnaobingna Assyriali depend sāthuikahai leihaowa dai. Ina azingli hāngrāshima. Israelnaobingna Assyriawui pangshapli chihānthuikahai leihaowa. Chiwuivang eina prophet marān Hoseali shichinlaga, Assyriana huiki kaji maningmana, Yahweh ina huiki kajina kaji chi tamchitheikhavai kasāna. Israelnaobingna rai rai atamli, rai panglāk eina kasā atamli, Israelnaobingna khi machukkhala jiakha, Assyrianaobingli, Assyriawui mibingli, raimibingli ngarumda alliance, ngarumda zatakha, athumli ngashiklaga zatakha ithum mai mashimra da phaninga jidai. History ko, i thotchan ko. Ithum mang zatakha ithum yur kateowa yurna. Ithumli mayuisangkida masakmara, yur kateina. Chieina athumna ngashanvālaga raipan advance sāmeikap kaji yur Assyrianaobing. Atam chitharan raipan advance sāmeikapta leikasā, rai sāri, khutlai advance sāmeikapta ngarānsanghaikasā hi Egypt eina Assyria na chi. Chi atam chili. Chieina Israelnaobingna phaninglaga Assyriali ngarumda zatakha, mi kateina rai rākatā atam tharan ishi mai mashimra kajiwui kachihān leilaga zatthuihaowa. Kha Israelnaobingna makathei malaikahai akhava, Assyrianaobingva pagans, athumva Varivarali makatheiya mibingna, athumva Varivarawui eina katāvali khalei mibingna, athumva meomali khokharuma mibingna, Israel Varivarana kapangkhuikahai miyur maningmana athumva. Chiwuivang eina athumli mangarumpaimana, mashitkasangabingli mangarumpaimana kaji Israelnaobingna malaikhok haowa. Chieina Israelnaobingnava kathā, Assyrianaobing, Israelnaobingnava, ishina Assyriali ngarumakha ishi pangshap shokmeira, ishi rai yuira da phaning. Kha Assyrianaobingna teolāk kahai yur hi ishili ngashik ngasak haora, laga ishina mayuisang haora, ishiwui mi ngasāthui haora. Athum yur chi sāshimit haora, ishiwui miyur ngasāthui ngasak haora kajiwui plan sāsai jidai. Israelwui thotchanli kapā tharan, ancient Israel hoda, reilāk eina leisā Israelbingna athumwui homeland ngatānkhavai Egyptli kala Assyriali nganaingailāk eina leikasā atamna jiko shingra. Israelna phaninga, anili ngashikakha homeland samphangra. Kha Egypt eina Assyriana teolāk kahai yur hili pailāk eina mayuisang haora, ishina suikhui haora kajiwui khangarān khalei matheithuwa. Hiya praman sāda, example sāda ishi Naga yurna Indiali align sāthui haora. Indiali ngarumda zatthui haora, chithākha rai yur, ithum homeland samphangra kaji thāda sāthuikahai kathānava. Kha Indianava, ashiwui kaphaning katonga sāmira laga ina mayuisang haora da plan sākazat kathāna. Ngaraichai. Ishi Naga yur mang mang ningrar thutra. Ishi mang eina ngarar kapam hiya, kathā sikla chieina favor, Indiawui favor khuihaosila kajiwui ngarānngai kasā kathāna. Ashili ngashikusila kajiwui Rānki kathā, kasā kathāna. Israelnaobingna chithāda plan sāi, kha Egypt eina Assyria na mayuisangkhavai plan sāsai. Chiwuivang eina Hoseana chi theipinghaoda Israelnaobingli kakasir akha chiya, Vareli latunglu, kathāda latungra do, nawui tui khuiphunglaga Proholi latunglu. Khi tui do? Nawui decision, tuilep akha khuilu jina. Nawui tui khuiphunglaga kaji tui hi, tuilep, decision, wuklungli khangachei akha khuilu. Decision khuilu, resolution, hilāka kaji khuilu. Number chili khamatui china mashapmana, wuklungli kapikahaiya tui masāphalungra, sālākra kajiwui akha decision khuilaga hanunglu kaji chi kahāng kasāna wo. Kathāda hāngki kaji do, khayon khamāng khuithuiserhaolu, kaphā chi khuimilu, kala ithumwui morchaiwui athei chi ithumna phungra, wuklungli decision khuida, Vareli tuisak ungsālu jina. Varivarali nawui tui kasaka, tui chi khuiunglu, tuilep resolution chi khuirālu, submit rāsālu. Chi maningla thāda maungpaimana. Nawui tui khuiphunglaga unglu. Aja ishi Chekon condition eina yangsi kaja, ishi church hi sorkarna sākhaihaora kajiwui vang eina, ishina malung katungna haida sorkarli depend sāthuikahai kathāna. Ha? Malung katungna haida sorkarli ngasotnao sākhuikhavai eina hotnā zatlaga, Varivarali malaikho. Sorkarli ngasotnao, sorkarli ngasotnao masāsa kaji maningmana kho, sāra dala. Kha Varivarali malaikhok hailaga, sorkarwui governor li, chief minister li, khi maido, ministers bingli samphangvāthuihailaga Varivarali malaiakha, malailaga zatthuikahai atam tharan Hosea marān, "Hey, Chekonnaobing, nawui pangshapli depend sāthuihaira, power kasingabingli ngareithuihaira, Yahweh kali vāhao," da hāngki kaji kathāna. Varivarali malaihailaga mili chānthuikahai. Ishi seihā masāthu, ishi saktam mangarān kazapma, laga ishi ukilpana mathālāk eina matuimira da ukilbingli, mashun makhui yangmibingli depend sāthuikahai kathāna. Ishi ukil themlāk da pali depend sāthuikahai kathāna. Ishi seihā masāla. Ukilpalila depend sāra dala, kha ithumwui khamataiya focus va Yahweh, Varivara, church li hokakhuiya Varivarali malaipairala. Hoseali, marān kachungkhali, Jeremiahli, Isaiahli Varivarana rākaho atam tharanli, Israel iwui miyur, Israel ina awui leishi khare nothailaga thuihaira jidalei. First love nothailaga thuihai. Israelnaobingna awui leishi khare nothailaga khangateili phāthuihaira kaji chi hili kahāng kasāna ba. Ishi TBC Chekonwui leishi khare khipā do? Sorkar maningmanei. Pangshap kasinga ministers bing maningmanei. Varivara dala. Laga Varivarali malaihailaga pangshapli chānthuihaira jiakha, ngarai kaja, o Chekonnaobing, sorkar ngalei khamungabing, kathānabingwui pangshapli chānthuihao. Ishi ukil lawyers bingli chānthuihao. Laga Varivarali machānthu chisi kaja, ishili Hoseana ngarai kaja message hi rāhāngra kho shingra. Khi hāng do, Yahweh ana huiki kajina, Assyriana mahuimara, kha Yahwehna huiki kajina jina da. Israelnaobingna Assyrianaobingli alliance sāthuikahai vang eina Assyriali madepend masā. Athumna mahuikhuimara kho. Kha Yahwehna huiki kaji kho. Iwui shimkhurli hanungso, nawui shimkhurli hanungso. Ishi church wui mang setting chi mang maningla, nawui shimkhurli hanunglaga khayang atam tharanli, nana thangthang ringkhavai ot phāda khaleila pai, lairik katam kashilila pai, kakhanang kakazāwui vangla pai, kachikathā miwui pangshapli, minister pāwui through eina sākhuira da ngahānlaga, machuklaga chipāli depend sālaga, chihānda okthuihaira jiakha, nalila ngarai kaja Hoseawui message hi. Unglu, nawui first love li mamalaihailu, Varivarali malailaga na minister pāwui pangshap eina nawui job chi lokhuikhavai hotnāra jiakha, masāpaimara jila honda Varivarana. Chikathāna message. Chikho, hāngda khalei khare, Assyriana ithumli mahuimara kho. Assyrian naobingna Israel nali mahuimara. Kha khipāna hui jido, Yahweh, first love, nawui leikashi khare ana nali huiki kajina. Kakhaneli, verse 3, Assyrian na ithumli mahuimara, number 1 dala. Number 2, ithumna sigui tungli matongluimara, matongmara. Kakhane point li, khi tui do, tui khuiphunglaga unglo kaji chi. Firstly, Assyrian naobingna ithumli mahuimara. Number 2, kakhane tui chi khi do, decision khui chi, resolution chi khikhala, ithumna sigui tungli matongmara. Israelnaobingna malāngsopaimara kajina hāngda khalei. Athum khalatta overconfident masāpaimara. Ithum sigui tungli tongra, ina lāngsoda mahāngpaimara kajina Varena. I sigui gari, sigui tungli ina tongra da mamatuipaimara kajina hāngda khalei. Malāngsolu. Athumwui pa chinava, Assyrianaobingna mahuimara, athumli machihānlu. Arui pa inava, na khalatta machihānlu da kahāngna. Ithumna sigui gari matongmara. I khalattawui pangshapli machihānlu. Nana na khalattawui pangshapli chihānakha na kongluira kahāng sāna. Overconfident maleipaimara, mapairekpaimara, Yahweh li chihāntitra, milila machihānlu, na khalattawui kathem, sākathei pangshap chila machihānlu. Miwui pangshapli machihānlu, na khalattawui pangshap, tekhamatei, sākathei, kathem thangma chili machihānlu, kha Yahweh mang chili chihānlu. Na khalattala machihānlu chi. Ning ashar khavai apong tarākha eina miya. Nana ina porikha vāthāra chieina nashāvana, ya, inaomayara, aja nawui exam ungtālei chang ma, miwui malikhuialu, miwui mayangkhuialu, miwui yangkhuilaga makapialu, kha nawui kathei chi shuk shuk kapilu, matheiakha chinei thāda chilāngda kapilu, ithumli shakzāmei. Hāngda khalei pava, milila machihānlu, nawui kathei chi shuk shuk kapilu, Vareli seihā sākazakda nawui sāran chi sālu. Mamashungmeira do china. Mibingwui mangāli ishi themhaira, chuihaira, raipan mathāhaira, raimi chunghaira, khutlai paihaira, rai themhaira da lāngkaso paikharekwui va, wui sign akhala mashokpaimara ko Israelnaobing. Na khalatta nana sigui matongmara. Na khalattawui pangshap maleimana. Here Hosea chapter 10, verse 13 to 14 li. Hosea chapter 10 with 13 to 14 li, Israelnaobingna lāngkaso chiwui vang hāngkhamatin chi hili kahāngna. Nathumna morei saosanghaira, nathumna mashun makhaning hatkhuihaira, nathumna kakapikwui athei chi phāshaihaira. Kachiwui vang khala kaja nathumna nathumwui sigui garili chihānna. Kala sorkhangasai rai kapingbingli chihānma, chihānma. Chihānthuihaowa ina. I khalattawui sigui garili chihānthuihaowa, chihānthuihaowa. Nana sāmilu da. Sigui gari nana thakmeida yonglu da. Rai kapinga nana iwui vang yongmilu, iwui vang ngamamilu da chihānthuihaowa, kala chihānthuihaowa. Chiwui vang nathumwui miyur, verse 14, ngachaili raikhon shokra, kala nawui raipan saikora sākazam haora. Shalmanna rai sāthang Beth Arbel sākakazam kahai thāda, ava ngarāli nao eina ngasoda akha akha sāmihaowa. Hosea chapter 10, verse 13 to 14. Ningai mamānā do. Na khalatta depend sākha kongluira. Mili depend sākha kongluira. Na khalattawui pangshapli depend sākha kongluira. Kha khipāli depend sālu jido. Milila machihānlu, khalattawui kathem thangmeila machihānlu. Kha Yahweh, nawui leishi khare amangli latunglu. Nawui leishi khare amangli tuisak ungsālu, chān ungngazeklu. Ithum saikoralila, ishi chekonlila Varena hāngsi kaja. Ukilbingli, sorkarwui kathānabingli machihānluila, ishi khalattawui sākathei sākashap chilila machihānluila, kha Vare ali chihānra. Iwui kachihān, iwui ningyāng katongkha Vareli haira. Chithākha mai mashimara. Chithākha makongluimara. Wukkhananglāk kahai tuida. Kha Vareli focus. Varemangli focus hailida. Kakathumali kala khanaowali, pāng eina sākakhui chili ithumwui Varena da maholuimara. Verse 3. 14 wui verse 3. Assyriana ithumli mahuimara, number 1. Ithumna sigui tungli matongmara, number 2. Kala, number 3, pāng eina sākakhui chili ithumwui Vare maholuimara. Hosea chapter 4 wui 12 to 19 li ithumna kapā atam tharan, tharzari eina zangleida chili. Hosea chapter 14 wui verses 12 to 19 li kathāda hāngdo? Israelnaobingna athumwui pāng eina sākakhui meomali khorumthuikahaiwui vang thotchan chi kathāda kapihailei. Verse 12. Iwui mibingna thingwui otli ngahānna, thing eina sākakhui otli ngahānthuihaowa chi. Varena kahāng ko hi. Iwui mibingna thingwui otli ngahānna, kala athumwui khamshuina athumli ngahānkāmi, kaja khayor otsakwui manglāna athumli thānnguihaowa, kala khayorwui otsak sākhavai athumwui Vareli chihohaowa. Athumna phungreibingwui tungli phuphayai, kala phungrāra tungli shirim thing, thingleng thing, mathang thing pheili kachikat ot sāi. Kaja athumwui khayu chi mathāi. Chiwui vang nanao ngalāvabingna khayorvawui otsak sāi, kala makham kahaivabingna phokaphā ot sāi. Meomali khorumthuihaina. Phungrārawui thing kahak hakli, Lebanon li leidalei thing kahak hak chili, hili Varivara leihaida da phuphayā thuihaowa jida. Shirim thingpam chili, khayu mathāna haoda chili, ya hili Varivara leida Varivara pali thingrong pa chili, Shri Yahweh awui leishi khareli malailaga, makharinga thingkui, lungkui chili khorumthuihaowa jida. Thingleng thing, mathang thing pheili kachikat ot sāi jida. Idolatry li kahāngna, meomali kahāngna. Israelnaobingna chiyākha maishida Varivarawui eina tāthuihaowa. Awui leishi khare malailaga tālāk eina thuihaowa. Chiwui vang eina naongalāvabingna kathāda khayorva ot sāhaowa. Kala makham kahaivabingna kathāda phokaphā ot sāthuihaowa jida. Hosea chapter 8 wui 4 li tāpākhalui atam tharanli, athumna awungabing kapangsanga, kha iwui eina maningmana, wungnaobing kapangshoka, kha iwui kaphaning makhuimana. Athum khalatta shimānkhavai lupā sā kala sinā eina meoma sākhuiya. Hosea 13:1 to 2. Ephraimna khamatui tharan mibingna kathira, ali Israelwui alungli sochikatsai, kha ana Baalwui vang eina khayon sāhaida thihaowa. Kala ara athumna morei chungmeida sākhangai sāi, athum khalattawui vang meoma sākhui, themlāk eina lupā sā eina meoma heikhui. Saikora chi themkathembingwui pāngotna. Hibingli phaphayālu da athumna hānga, mibingna seinaobingli mayuiya. Wuk makhanangna do. Phakaphayā ot kachungkha Israelna sāthuihaowa. Israelna phakaphayā ot sāthuikahai atam tharanli, Varivarali khokharum divert sāthuihaoda Varivarawui eina tāthuihaowa. Varivarana maningchāngthu. Ningkachaimeikap kajiakha idolatry, idol worshippers na sāthuihaowa. Chithāda sāda Israelnaobingna Varivarali hakmeikapta morei sākahai chi khikhala jiakha idol. Ali malaihailaga, nothailaga, makharinga, thikahaiya, tui makhamatuiya, akhak makasuiya, pangshap makhaleiya meoma chili chān ngazek thuihaowa, phaphayā thuihaowa. Chiwui vang eina Mosesna, sorry, Hoseana, latunglu, O Israel, Proholi latunglu, tui kasak ungsālu, nawui maleli, nawui wuklungli tui khuiphunglaga Proholi hanunglu da kahāngna. Nawuili, verse 3 wui khanaowa part chi, B part chi, nawuili marānaobingna lukhamashan samphanga da ungahānglu. Tui hina khi chitheido? Varivarali confirm sālu. Varivarawui mangli lukhamashan samkaphang, lukhamashan chi samphangpaiya kaji confirmation ungkahāng sāna. Chieina Israelnaobingna phaningkhuida kathādo, Proholi nana ithumwui marānao vāhaonao sāngasaka, lo ruhama, no compassion, lukhamashan maleimana, lo ami, not my people, iwui mi maningmana da Varivarana phoksanghai kasā, Gomer eina Hoseawui naoli phoksangmihai kasā chi renew sāluishitlaga, Hoseawui kaho akhon shāda hanungakha renew sāluishitlaga, khamashung, khamathā miyur ngasakluishitra kaji hi Varivarawui plan. Aja ithumlila ngarai kaja Hosea marān hoda khalei pava, nawui meoma khikhala da khangahānlu. Ithumli, napāngna semkhui kahaiya meoma da shimli mahailākdo nava, mahaisāmara ishi Chekonnaobing, haila, mahaida leimara. Kha meoma kaji aja modern idolatry hiva khi do? Meoma kaji atam tharanli ithumna thinglung eina, thing eina semkakhui ama chi, kahai chili kahāng maning, chimangli kahāng maningna. Kha khili kahāng do? Nawui wuklungna machukmeikap kaji apa chi nawui meomana jiko shingra. Aja nali Varivarana nali 24 into 7, 24 hours nali mikahai hi, hiwui alung hili, nawui wuklungna chungmeikapta kaphaning apa chi khipā do? Nawui ningna chungmeikapta khamachuk apa chi khipā do? Chi nawui meoma sāpai jiko. Pheisāla? Na pheisāli tarākha machukshonla? Pheisā chi nawui meomana jimo shingra. Pangshapla? Minister wui pangshap chili na depend sālei jiakha, na meomali khokharum mamina jidalei. Nawui leikashiva pamangli machuk pamshona jiakha, na hi nawui leikashiva pali na meoma akha sāda hailei jidalei. Aja nawui meoma khi do, khi sāsāra do? Khanuithotbingwui context eina hānglu jiakha, nawui meoma hi khi do? Nana singda khalei phone sāsāpai jidalei. Khiwuivang nawui atam katonga chili mi, nawui ning katonga chili horsang. Nawui idol, nali idolatry da hopai. Khiwuivang khala jiakha, nava nawui phone li khorumma. Nawui phone mangli nawui atam katonga miya. Nana machukmeikapta phaningmeikapta khalei pa chi khi do? Chi nawui idol na. Don Williams da laa country, American country singer akha lei. Don Williams na awui article akhali ana hithāda kapidalei. Magazine akha, Rolling Stone na magazine akhali ana awui statement akha, "If you worship money, you become a greedy person." Na pheisāli khorumakha, pheisāmangli machukakha, na kakharama mi ngasai. If you worship power, na pangshapli machukshonakha, na pangshapli sangshonakha, chānshonakha, you become a corrupt person. Na corrupted sālāk kahaiya mi ngasāthuihaowa. If you worship sex, shikhangaruimangli na machukshonakha, phaningshonakha, you become a lustful person. Na khamathang khamaranga mi ngasāthuihaowa. If you worship Christ, you become a Christ-like person. Kha nana Khristali machukakha, khorumakha, na Khrista kathā ngasāi jidalei. Aja nana khorumda khalei meoma chi khikhala, nana kathei. Khipākhana matheimara. Varivarana nina katheina, sākhuilu, latunglu, laga tui kasak ungsālu Varivarali. Yonhaira da unghānglu, masāluimara da unghānglu. Ili, iwui meoma china makanmara chang, pangshap china makanmara chang, i khalattawui kathem thangkhamei sākatheina makanmara chang. Na khalattawui meoma ngasāpai jiko, shingra. Nana nawui pangshapmangli chihānkahai atam tharanli, nawui idol, idolatry, meomali khokharuma, na hi khipākhali makhorumana kha na khalattali khoruma jiko. Na khalattawui khayāmangli, nawui langkaso, na khalattawui sākatheimangli pangshap lalaga kuikhangla zatra jiakha, na hi na khalattali khorumda lei jiko shingra. Khristali khorumakha, you become a Christ-like person. Khrista kathā ngasāi jiko. Arui ngathor Hoseana Israelnaobingli kaho chi china. Kala arui ngathor ngarai kaja Israel, Hoseana Chekonnaobingli rākaho chi chiko, aja fasting atam hitharan. saklāk eina phaningsa. Saklāk eina machuksa. Nawui meoma khi do aja. Pāngna semkakhui meomada shimli mahaisālala, nawui meoma chi pheisāla ngasāpai. Nawui phone ngasāpai. Nawui leishipava ngasāpai. Nawui meoma chi pangshap kasinga minister a ngasāpai. Nawui meoma chi khamathang khamarang ngasāsāpai. Shanvai chonvai ngasāpai. Aja khanuithot kachungkhana shanvai chonvaili ngayo yanglaga, miwui shanvai chonvai khamathā chili kahaolaga, chili thisang leidai. Laga chimang machukda lei jiakha, nawui idol hi shanvai chonvai ngasāsāpai chino. Ha? Shanvai chonvaili khokharuma mi ngasāsāpai. Nawui meoma chi nawui personal interest, nana phaningmeikap kaji, machukmeikap kaji ngasāsāpai jiko shingra. Ithumbingla Varivarāwuili latungsa, laga iwui idol, nawui wuklungli nana katheimada, nawui idol hi khikhala nana katheimada, nana phaninglaga nawui, na hi as ila meoma semlākda lei. Ishi shimli lunggui eina semkakhui, thing eina semkakhui chang mahaim, kha iwui wuklungli ina machukmeikapda khalei pheisā, pangshap, power, khamathang khamarang, khamachuk ningli shuikhangarui machukda khalei iwui meoma ngasāhaira jiakha, chi Varivarāli khuiungsa. Proholi latkhaungwui athei kapihai lei ko, Hosea chapter 14 wui verse 1 to 3 chili kuppaira. Ara 4 to 7 chi pālaga kupsanghaosa. 4 to 7 chili Proholi latungakha hi samphangra kaji athei hānghai lei ko, result. Yangsa, chi khamataiya ko shingra. Proholi latungkahaina khi sāra do? Kathāda latungra khala kajipa chi hānghaira, apong kathum eina. Kha latungkahai chili khi samphangra do? Verse 4. Hosea chapter 14, verse 4. Athumwui mashitkasang chi ina raimira. Ina athumli thāda leishira, thāda leikashi, lament. Kaja iwui malungkhamāt athumwui eina thuihaira. Verse 5. Ina Israelwui vang igra kathā ngasāmira, igra theichang, dewdrops. Thang kachida tara chaimira jidai. Ana timrawon thāda wonra, malingting kahai awon thāda wonra. Thingrong thāda angayung sikuira, makhar thukla khalei mathāla. Angayung mathālāk eina ngapānvākapai thingrong, ana timfu awon nguihuk eina khawonna thingrong ngasāngasakra. Awui ashon kasāngkha ngapānvāra. Kayākha mathā do, Israelnaobing somi kaji, Varivarāli latungakha somi kaji, ishi chekonnaobingli Varivarāna somikhavai promise kasā chi. Awuili latungakha, nawui ashon hi kasāng ngapānvāra, ithum scotch lingsanglaga, ringrondei lingsanglaga mangapānthuakha khi sāvaira. Kha tarākhali ngapānvālaga, athei tarākha awon vāwonlaga, athei khamathei chili kahāngdei. Awui khamathā olive thāra, kala awui anganam Lebanonwui thāra jidai. Olive hi kathā do, olive thingrong hi. Iramshong malei, Middle East shong, Israel li vākha olive thingrong hi mathālāk kahai thingrong. Ana hi timfu kahai atam tharanli, ana eina athei ngarumda khamatheiwui khamathā hāngvān lei. Akhurmut chi. Timnai. Chiwui khamathā thāra jida. Kapem chi, pemting maira kajili kahāngno. Lebanonwui thāra, khili kahāng do. Lebanonli achonna hānghaira na. Lebanonli cedar thing tarākha khara jiko. Cedar thing hi Lebanon kaho apam chili vātuikhuilaga, kong chili phongshong ungsaklaga, achonna Jonahna tākatonga Joppa kaho apam chili Lebanonwui eina thing tuikhuilaga Joppawui kong chili long ungsaklaga, thing chi kong chili long ungsaklaga, Joppa kaho apam chili station, Joppa kaho apam chili station ungsai jidai, laga chili baila pungsālaga chiwui eina lei khalonbing chiwui eina export sāi jidai, thingrong, nganam kaphā thingrong, cedar thing. Lebanonli kavā atam tharan cedar thingwui anganam, nganam kaphā hāngkhavai maleimana chi, chithāra jidai Israelnao. Athumna, verse 7, athumna latungda iwui khayu zingli pamra. Assyriawui khayu mapamluimara. Thingrong, athumwui, miwui thingrong chili khayu sākapam chi masāluimara. Athumna iwui khayu zingli pamra. Athumna yāmgui thāda matek chimhaira, drakhārong thāda wonra. Athumwui anganam Lebanonwui drakhāthei anganam thāra. Kayākha mathā do. Lebanon kaho apam hi Israelwui thotchanli ngalei tumlala tumlāk kahaiya apamna, wine, first class wine, achila cham, mathāmeikap kaji, shengmeikap kaji, mangphāmeikap kaji cham hi Lebanonwui eina kashok kachamna. Aja okathuina ngazekda khalei. Chili kahāngna, Lebanon wui drakhā theira, thāra jida, Israelnaobing, chithāda wonthuihaora da, wonthuihaora jida. Kayākha mathā do? Khi mei hāngda khalei do Varivarana hili? Prohowuili latungakha, ishi chekonnaobing, kala Israelnaobing, Proholi latungakha, growth will be restored. Rarkasang kaji hi leingasakluira. Beauty is restored. Timrawonwui khamathā thāda wonluishitra. Strength is restored. Lebanon li kaphora thingrong thāda angayung sāngsang ngapanvāra. Value is restored. Nawui khamathā chiwui value, olive nguihuk tingfa eina khalei thāda mathāngasakluira. Delight is restored. Nganamkaphā anganam chi leingasakluishitra. Abundance is restored. Pemthuda matheingasakluira. Kala mangkaphā Lebanon wui drakhā rei, drakhā theira thāhaora. Laga khanaowali khi hānglo, his branches will spread. When God restored Israel and Chekon, Chekonnaobing eina Israelnaobingli Varivarana restore sākahai atam tharanli, awui aphang hi tarākha mayāshokra jida, ngapanvāhaora jida. Laga Israel kaho apamwui eina mi kachungkha Vareshi sāra jida. Chekonwui mangā eina hili leida khalei lui nganai katonga Vareshi sāra jida. Varivarawuili latungakha, kayākha hakmā do. Latunglu, O Israel, nawui Proho Vareli, kaja nawui khayon khamāngwui vang na kongluira. Nawui tui khuiphunglaga Proholi latunglu. Tui kayākha do, kathum chimang. Assyrianaobingna ithumli mahuimara, miwui pangshapli machihānalu, kha Yahwehli chihānlu. Kakhaneli, ithumna sikwui tungli matongmara, khalattawui pangshapli machihānalu, overconfident masālu, kha Yahwehli chihānlu. Kakathumali, pāng eina sākakhui chili ithumwui Vare maholimara, meomali makhorumluimara. Varivarali khorumthuihaora. Kathum chi, arui ngathor, ajawui fasting wui theme sālaga, aja chiwui alungli ithum topic ngatei ngateida ithum matuimikhavai, matuimi kathum kapangsanghai leida. Ithum Varivarali seihā sākakhui, Varivarali latkhaung, khanuithot yaron ngalābingla, avāvabingla, fasting sā khanuithot tarākha matheima matheima jiwo. Aja zimikshova katonga zangsersa laga, ringphālāk kahaiya, nawui meoma chi Varivarali submit kasā, nawui mili pangshap, miwui pangshapli chihānda khalei chi Varivarali submit kasā atam ngasāsa kaji hānghaina. Varivarana somiserranu. Amen.